Mae Maethu fi wedi rhoi siwr gymaint o fwynhad. Mae wedi gwneud bywyd lot mwy llawn. Fi'n credu ar ôl i'r plant fi lan oedd gwagle, a fi'n credu mae wedi rhoi nôl lot o fwynhad i fi gallu gofalu am blentyn, am person ifanc, a gallu newid y gorffennol mewn i rhywbeth llawer mwy positif. So mae wedi gwneud fi chwerthin, mae wedi gwneud fi gwenu. Joanna Johnston, Maethu Cymru, Sir Gar. Dechreuon ni'r taith Maethu blwyddyn a hanner yn ôl, a ni wedi bod yn Maethu'n plentyn, 12 mlwydd oed, a ni mwynhau yn fawr iawn. Cwrddais i Emma nôl tua 6 mlynedd yn ôl, a oedd Emma byth wedi cael plant ei hunan. So dechreuon ni meddwl falle bydde Maethu yn ffordd neis o codi plentyn a helpu plentyn gyda'n gilydd, a ni wedi cael lot o fwynhad allan o'r broses. Mae Emma wedi dod â elfen newydd i sut bydden ni'n delio gyda plant. Mae wedi dod â elfen falle bydden ni ddim wedi ystyried o blaen. So mae wedi gwneud fi'n riant maith well, a fi'n credu mae Emma wedi dysgu lot wrtha i hefyd, gan bod gyda fi profiad o codi plant yn unan. A fi'n credu mae mynd trwy'r broses hyn o Maethu wedi cryfhau unrhyw perthynas sy gyda fi a gyda'r ddwy o ni, gyda pobl ifanc. Wrth fod yn athrawes a gweithio'r ieuenctid, fi'n credu mae'r dawn o gallu chwerthin gyda plant yn un bwysig iawn. A cael y plant i ymddiried yno chi, a bod plant yn gallu dod i siarad â chi, mae hwnna'n gallu helpu lot pan ych chi yn trial dod i wraidd y problem, falle bod nhw wedi cael problemau yn y gorffennol, bod nhw'n digon balon i agor lan a dechrau trafod gyda chi. Ni gyda lot o sgiliau empathy, ni'n gallu gwrando'n dda iawn ar blant a pobl ifanc. Ni wedi dysgu'r sgil o dangos caredigrwydd i blant, a fi'n credu mae hwnna wedi helpu i'r plentyn sydd gyda ni gweld bod bywyd yn gallu bod yn bositif iawn. Mae gweithio fel rhan o tîm Sir Gar wedi bod yn brofiad hyfryd. Fi'n credu mae'r gweithwyr cymdeithasol wedi bod yn ffantastig. Mae nhw o hyd ar ochr y ffôn i ateb cwestiynau, mae nhw'n ffono i holi os i ni'n oce. Mae nhw'n cynnig hyfforddiant, mae nhw'n cynnig cyngor. Mae Maethu yn Sir Gar wedi galluogi'r plentyn sydd gyda ni aros yn weddol lleol. Os bydden nhw wedi mynd tu allan i Sir Gar, bydden nhw wedi colli lot o gysylltiadau oedd yn bodoli sy'n bwysig iawn. Lot o bobl wedi siarad gyda fi dros y blwyddyn diwethaf yn gweud fi wedi meddwl am Maethu, ond maen nhw'n ofon cerwch am yr hyfforddiant cychwynnol, a mae'n mynd trwy'r broses o asesu. Mae fe'n digwydd dros cyfnod eitha hir a chi'n cael gofyn cwestiynau, a fi'n credu bydde lot o'r cwestiynau chi'n ysgrifennu lawr yn cael ei ateb, a byddech chi'n synnu falle bod chi'n berffaith ar gyfer Maethu. So please, cerwch amdani. Mae'n gallu rhoi lot o fwynhad nôl i'ch bywyd.